Evo me. Pa ja sam se tebe poželila, gdje si ti? U kostimu sam, Savo. Daj krpu, stavim oko glave. Muka, idi brže, bolam Beko. Beko, bolam. Kako si sladak. Maramo, idi, daj, maramo, brže. Daj, jebe vam, daj, svagirat se, ubrzajte to. Šta si ti rekao, Savo, neki dan, da sam ja male metnula, jel, sram te bilo. O, Marko, hvala ti, Šogi, bravo ljudi, pratimo Šogija, pratimo Eto te ko neki šejk, Savo, isto si mi neki šejk, bil se ti ženio? Jebem ti, daj se malo tamo, jebem ti, daj, sam to ću vidim kako se pocvrtne. A joj, Savo, ja sam te se poželila, pa ne možeš vjerovat. Hvala ti, interventna. Jebem. Jesi mi ozdravio, presladak si, vidim, izgledaš mi dobro, znači dobar si sad. Kako si mi ti, oči moje? Sunčam se stalno, pijem koktele, uživam i eto ti. S kim si tamo? Sama. Ne razi, sama, nisam, nema Boga. Šalim se, Savo, sa ekipom sam, ima nas. Ima kakav ženski? Imaju 2 cure, slušaj. Pitaju mene ljudi gdje je Savo, kažem ja, Savo sječe palme. Evo me snima van live. Savice, pa gdje si ti meni ujutru? Šta ima još? Slušaj, ja ujutru promoviram kostime, ponijela sam i 20 komada, a tebe nema, Zoro. Daj sad, idi se presluti, da vidimo šta ima novo, sadi. Slušaj, svako jutro novi kostim, a samo tebe nema. Marki. Ukoliko se pali da navije sa. Slušaj, u mene ti je sada 12,5, u tebe je koliko? 9,5, jel? U mene je pola 9. Eto vidiš, 4 sata razlike imamo. Ljudi, hvala svima na redu, niko mi šta bacava, niko i džavu, ljubim vas, brat. Isto si mi neki šejk, idemo Savo u 5. mjesecu, ja ti u Dubaji, može li? Dubaji. Kad je to 5. mjesec, koji je to mjesec? Tamo u Dubaji ne pričaju naš, već engleski. Vodimo i bez... Gdje si sadi? Sad sam na Maldivima. Maldivi? A Dubaji gdje to bude jebe? Još bliže. Kako si slatko se poželila, pa ti kako... Da ne stavim Aramu, Belaj bi mi bio. Ne smijem, Ivane. Evo te pozdravljava Ivan tvoj. Idem u Dubaji. Bravo, idem u Dubaji. A kakav prvi Dubaj, aj ti u Bosnu vama. Eto mene u Bosnu vama. Kakav Dubaji? Kako ti ta marama stoji? Deniro, brate, hvala. Nema toga što ga hvala. Vidim da si ozdravio, preslatko izgledaš. Ide ba obuci nam neki kostim da je narod malo vidi. Pa hoću, evo imam i 20 ovdje. Ide sad jedan obuci. A ne mogu odmah, nemoj to rad. Pa šta ću, moram utjeti. Ide ba, evo da završimo tamo, pojavit će se s novim kostimom, idi bo. Slušaj, igramo ja i ti opet za sat vremena i novi kostim će biti na mene, obećavam. Može li? Jebem u dan, ko će te naći za sat, moram stražariti ovdje. Naći ja tebe. Jesi čuo? Svako paljenje Ide ba, novi... sad ga jedan obuci za minut. Slušaj, svako paljenje novi kostim, može li? Ma idi, neću se gasti, dovi ga obuci, jebem ti, da. Pa nemoj me sad goniti odavde, šta ti je? Idi ba, samo pokrenemo novi meč i začas navuci, da... Slušaj, evo publika vama, 2.500 ljudi, kaže neko buče. Slušaj, Savo,
Znači ja moram uskladiti maramicu, neku maramu, moram neku narukvicu, neki kostim. To je za minut gotovo, ajde. Da idem da obučem novi kostim, jel? Ajde, oblači se brže. Ajde, neka te tu. Znaš što on mene nagovara. Ubit ću te, Savo. Idi bolan. Ne znam glavu zabije. Idemo u Dubaji. Idemo u Dubaji. Idem ja u poslu. Go, go! Što te zezna, cigara ne mere spušti. Go, go! Savo, može li ovaj? Kakva je to tetovaža, jebem ti dan, šta je to? L. Ljubav, lov. Jel dobar ovaj? Ima li naroda na plaži tamo? Nema puno. Idealno. Ozbiljno, znaš kako je dobro. Gužite samo sjed, a? Sutra ujutro mi dođe da te svugdje povedem, da ti pokažem sve. Ukoliko u 6, a u 6. Pa ustani se ti u 7, u 8, bit ću ja online. Ustajem u 4, ne spavat nikako večeras. Samo ti mene zapričavaj, ajmo ljudići moji. Ajmo, Hareze, hvala. brate, hvala.